Dwi'n cynnig therapi ar-lein a hefyd wyneb i wyneb. Fedra ni ddim jyst mynd trwy bywyd mewn Disney ffilm a meddwl bod bob ddim yn berffaith. Dydy o ddim. Mae yna betha'n digwydd lle da ni angen trafod nhw. So dwi'n gobeithio fedra i gynnig help yma yna. Sara mai dwi'n psychotherapydd ers 15 mlynedd a mae gen i fusnes yn hun o'r enw Redloxx Wellbeing /Llesiant. So dwi'n cynnig 3 gwahanol fodd o'r ochr therapi. So geith nhw ddod yma i ista lawr wyneb i wyneb efo fi. Geith nhw ddod yma i gael y seicfit, sef y cyfuno ymarfer corff efo'r therapi, neu dwi'n cynnig ar-lein. Fel Cymru, mi ydan ni dipyn bach yn gaeedig i siarad dydan. So dwi'n meddwl dwi'n trio bod fwy modern yn y nillu. Nes i greu seicfit achos dwi wrth y modd efo ymarfer corff. So dwi di delio efo pryder fy hun. Dwi'n gwybod faint ymarfer corff di helpu fi. So nes i feddwl wedyn, be fedra i greu sydd yn haws i bobl siarad? So cyfuno'r ddau de. Matha magic wedyn dydi. Ti'n cael yr ymarfer corff na sy'n helpu ni feddyliol anyway. A ti'n cael lle i drafod dy bryderon. Dwi hefyd yn cynnig os di rhywun yn stryglo i fynd i'r gym neu i fynd at y fforddwr personol yn gyson, dwi'n cynnig creu cynllun personol i bobl i wneud ar wahân. Achos dwi eisiau pawb wneud ymarfer corff de. Dylia bod neb ddim yn gwneud ymarfer corff, a so dwi'n eisiau swnio'n pushy, ond dwi'n gwybod faint mae'n helpu de. So math o meddyginiaeth am ddim dydi. Os ydych chi fel unigolion yn hyd yn oed cysidro therapi, os ydych chi'n deffro'n ddyddiol, yn boenus, neu ella meddwl, gosh, mae'n ei fel un da ni eto heddiw, dwi yn meddwl bod na reswm i chi drio fo. Dwi just eisiau pawb bod yn hapus, so dwi eisiau pawb allu dod i siarad am eu problemau. So yn unigryw i Redloxx Wellbeing /Llesiant, dwi'n teimlo bod fi'n gallu cynnig lot mwy na just yr therapista. Da chi'n cael cynnig lot o bethau gwahanol yn Redloxx. Mae pawb yn haeddu bod yn hapus.